watch this process here, you'll see the residents can actually verify the staff and get off the plane first back. In the process of encore une fois, on est pardonné cette pluie qui n'a pas cessé de tomber. Et ça fait 2 bonnes heures. On est ensemble. D'abord, le derrière moi, juste vous dire en passant qu'il y a une foule d'à peu près 200 personnes un peu sur notre gauche qui soit très bien que le président vienne les voir avec une telle pluie, pas très très à peu près de... with the umbrellas down there at the end of that lobby, that is the only people essentially allowed to have umbrellas out here. Everyone else is not allowed to bring an umbrella out here, so we're going to get soaking. And as you can see, is at the top of that plane, there is one umbrella there, and guess who that one's for? Mais jusqu'à maintenant, il n'a montré aucun signe sérieux. Il n'y a aucune loi qui a été signée à Washington. Une petite loi qui a été adoptée du côté de la Floride, mais rien, aucun progrès sérieux n'a été fait pour contrôler un peu mieux la circulation des armes, et en particulier ces armes, ces fusils d'assaut qui ont fait en fait des dégâts un peu partout. Dans le cas qui est en faveur, se disait en faveur, par exemple, d'une disparition de ce qu'on appelle des appareils. Salut, cette foule qui disait là, qui est particulièrement impatient de le voir. Ça fait tellement longtemps que ça se déplace pour aller les saluer. Et Donald Trump qui a quitté en passant, je pense qu'il va saluer les gens, qui a quitté Washington en pleine tempête. Ça va, ça a l'air un peu particulier de dire deux événements, mais ça va nous faire bien de laisser la capitale américaine derrière, alors que ce sont toutes sortes d'autres tracteurs qui viennent making a wave here, just making a wave over to that crowd. On va saluer la foule. Vers le point, on voit John Kelly, son chef de qualité de that car. Presumably heading downtown Dallas where he's scheduled to report. There's Mr. Paxton, I see now getting inside that car as well. Pendant qu'on voit downtown Dallas, c'est une enfilade de véhicules, des services secrets, ambulances, véhicules de protection qui suivent le président, qui vont suivre le président,
sortie de l'aéroport et en route vers le centre des congrès ici à Dallas. À partir encore de cette belle section qui a été construite initialement pour Barack Obama, il y en avait un précédemment, mais aussi renforcé, protégeant ici le président. On n'avait jamais eu un tel véhicule auparavant. Oui, c'est un message qu'il peut envoyer, c'est-à-dire que lui sera toujours là pour défendre leurs intérêts. Il sera là pour défendre son agenda de départ, c'est-à-dire qu'il parle à cette Amérique et ici à Dallas, on est au cœur de justement de ce Midwest, de cette portion des États-Unis qui s'est rangée dans son camp, c'est-à-dire que ce qu'on raconte sur la côte Est et sur la côte Ouest, sur cette volonté de faire en sorte qu'on devrait réduire la circulation des armes, l'accès si facile des armes aux États-Unis, il va venir dire, moi je suis là pour protéger ce second amendement à la Constitution, peu importe ce que vous entendez, des fois les échos, il va d'ailleurs naturellement insister sur le fait que les médias, les fake news en particulier, comme il nous décrit, ont tendance à tordre